Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paer yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu sanqlanq saer huiq luf. Aqmeq. Iqnan khawf muiq-eu aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer taef-aer ni gha laer, Jarlif ardeuv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq baqdanae, jeqnan paw aqkaq dawq nar teu-aer aer-a laq, nar-eu saerdoer aqjox pyeuflar-euq nga laer aer-eu garkawv-anr, tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv-anr, iqnan iqnyir deuq-anr par jamaeq mawf mir-a. Jarlif-anr aqduimaf iqnan khawf par gui kar-euq, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer maqya aer ni ghaq-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq Miqyaer Sanqpaq Miqyaer ngar-aq, ngaq-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aer ni ghaq-eu tsawrhaq-anr khaeqnaeq khavnaeq ma laer boftaq-euq mae. Saqtiq yawr taqpaq ghae aqnyir deuq, garkawv heu-anr aqduimaf sharnoeq nae saqtiq yawr taqpaq ghae-a, yawrzanr paq ghae-a. Sanqpaq Miqyaer nar, aqdui-euq aqda pyeuf-eu baqdanae, aqdui-euq aqda-anr aqdui yawzeu yabaw, aqdui-euq aqda-anr aqdui yataqhuiq, aqdui-euq aqda-anr aqdui yaguf mae. Naef saqdaq guv-eu jeq-aer pawqtsuif pawqdmq dmqdmq-aer yawjuq juq juq-aer guv-eu jeq-aer maqngeur-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq huiq-eu manr-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, toeqsaef toeqshir yawqjeq navluf, toeqshir toeqdaef yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer jav-eu baqdanae, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar yawzeu baw-eu tsaq mae laer yawbae dawq nyir deuq-anr khoerlof ghaqbyan ghawqmya. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq zanrdawq khofdawq yawoer caw tae maqlof-a Yeqsur nae mrbyan jir mirnae laer khoerlof-aer maeq-eu mae arlawq. Saqlaq ghawqmya ghaq arlawq, Kalizaq ghawqmya ghaq khoer jan mae. Tormar-iq Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu zalar maeq lor. Aqma aqda-anr yaeqbawq saerlu-aer janr-eu zalar maeq lor. Aqma aqda deuq-anr kharbaev mawf-eu baev, kharter mawf-eu ter, yawzeu maqbaw ni janr mawf nar kharjanr mawf-eu lof-aer janr nya lar maeq lor. Aqma aqda deuq-anr aqcawq aqma naeq-aer joe nya lar maeq lor. Aqcawq-euq myawq khoeq nya lar maeq lor. Aqduimaf sharnoeq paq ghae mae arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, zanrdawq khofdawq-anr ngar mrbyan le-euq ma laer aer-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae mrbyan-euq-aq, aqduimaf bi caw tae-eu laer mrbyan-euq maqngeur-a. Aerkeuv mawf-eu-aq, zanrdawq khofdawq caw tae baqdanae kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Zanrdawq khofdawq caw tae baqdanae Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar nya. Zanrdawq khofdawq caw tae baqdanae maqbyav-ir daef jeq maqza nya. Zanrdawq khofdawq-anr caw tae baqdanae tsawrmuiq tsawrshawr yawtsaq-eu dawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya. Zanrdawq khofdawq-anr caw tae baqdanae mq khoertav maqya jawrle-a laer aermawf-eu mae Sanqpaq Yeqsur-aq. Teumirnae Aqda Miqyaer nar zaqmar tiq ghaq taef-awq aqdui-anr bi kakhof le-euq mae. Zanrdawq khofdawq aqjeq dur nga laer aer-eu garkawv Jarlif lafkhoer byacaev boftaq mae. Maq-anr dur mae. Aqduimaf maq-anr bae haw teuq bae haw ngaejawr-aq, arnyaf-euq myavkhanq lafkhoer ghaq baq-eu jeq arnae cae mawrlar-euq mae. Khaqnav geu gar nav-eu nga, saqnav gar nav-eu nga arlawq. Tafnav kar geu paw laef tur taq nga, geu paw laef ba taq nga, maeqluf laef ner-euq geu paw tur dzaeq nga, geu paw baq dzaeq nga, mawrlar-euq mae arlawq. Haw teuq haw ngaejawr-aq, khoerlof dur mae arlawq. Zanrdawq khofdawq Miqyaer nae Morseq bif-euq-aq, aqdui-euq iqbax-anr bi panmaeq-eu laer mae arlawq. Aqdui-anr iqbax bi pyaeq laer, aqdui-anr bi kakhof laer maqngeur-a arlawq. Saqtiq bi taq-eu laer bi yanr-eu laer mae arlawq. Teumirnae zanrdawq khofdawq-aq aqdui bi yanr-eu laer Sanqpaq Miqyaer janrdov-eu mae. Aqdui saqtiq bi taq laer Miqyaer bi janrdov-eu mae. Aqdui aqyawf-anr yawzeu bi baw-eu gharduq, aqyawf-anr guv-aer yawzeu baw-eu jeq bi javlar-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer janr-euq mae arlawq. Kakhof jeq za-eu gharduq nar, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nae taef-aer zanya-euq mae. Aqmeq. Tormar-iq iqnan Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq baqdanae, arnan nar-ur saer tae aqjox pyeuflar-euq nga laer tsawrhaq tiq ghaq garkawv iqnan par jamaeq mawf mya arlawq. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq nar maqsiq nya yawkhar maqjawr-a. Tsawrmyanr maqsiq nya nga laer-aq, garkawv aerdov nar siqnya mae arlawq. Aqyawf tsawrmyanr jov kur nga laer ngeur nar, Tawrma Aqdru laer kur mae arlawq. Tawrma Aqdru laer kur mae arlawq, aqyawf tsawrmyanr arlawq. Tawrma Aqdru laer kur-eu heughaq nga taq laer ngeur nar, aqyawf aqjeq janrdov nga laer ngeur nar, mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov duidui-eu sarbaq-euq tiq hmq tsov-euq mae. Sarbaq-euq khoer hmq tsawrmyanr jov nga, Taqtaqnir laer kur hmq mae arlawq. Taqtaqnir laer kur-eu sarbaq-euq khoer hmq-anr tsov-euq ghaq, Tawrma Aqdru laer kur mae arlawq. Mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov duidui-eu sarbaq baoq ma tsovdov-awr nae, tsawrmyanr dovlar-euq mae lawq. Aqyawf tsawrmyanr dovlar-euq baqdanae, mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu narkaq-euq deuq, taqter tar-eu deuq lar-awr nae aqyawf-anr narhaq lar-euq mae lawq. Aqyawf-anr narhaq lar-euq aqjox narhaq lar nga ngeur nar, nawqnae tsov-euq sarbaq-awq, nawqnae janr-euq sarbaq-eu hmq arnavni zif le, arnavni loqcawq mur jav le, arnavni aqma kaq le laer aqyawf-anr narhaq lar-euq mae lawq. Narkaq-euq deuq aqyawf-anr narhaq lar ngae, taqdir tar-eu deuq aqyawf-anr narhaq lar ngae, Tawrma Aqduru heughaq aqyawf jov-aer khofnaeq nga, ngaq nae tsov-euq sarbaq-eu ma zif duidui ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer khawf maqdaeq nuiq coer-a laer heulof aer-eu mae lawq. Gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer nuima narler paq-aer mya lawq. Aqyawf nae tsov-euq sarbaq-eu heu hmq Sanqpaq Miqyaer ghae maqdaeq nuiq coer-a laer aer-eu mae lawq. Aqyawf heulof-aer aer-eu baqdanae arnan narkhan paw narhaq saer taer jov-aer pyeuflar-euq nga. Yawqghaq navluf siqnya lof-aer taef mae de. Taqtaqnir derbawr tsov-eu tsawrhaq armyav-awq derler-eu, lawq huiqdui dui-eu, Taqtaqnir lawq huiqdui dui-eu, iqmalavshav-anr gabyov-eu mae. Iqmalavshav-anr gabyov-eu mae. Aqduimaf siqnya mae lawq. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer maqya aer nir ghaq ni aqduimaf sar tiq taq kar-eu. Haeq gar ciqnan khof ghawqni tiqdeuq, arlawq, Aqmeqlirkaf mirkhanq-anr tsawrmyanr dov duidui-eu, pyurshuir jav duidui-eu, nyiq daq yaq par keuq-a siq arlawq. Tsawrhaq oeq ghaq ngaq ghaq ircuf dawqdan can nya-eu sarbaq-awq, lawqlawq yaq-anr bae civ nae, Taqtaqnir derbawr, Taqtaqnir-euq lawq byovkhaf taq gar haw-ir ngae, aqyawfmaf yawqghaq navluf tiq ghaq maqdzer ni shir-euq mae. Sharnoeq-awq sher, dawr-eu Taqtaqnir derbawr, Taqtaqnir sarbaq-awq heu hmq-anr Miqyaer nae yaqkhaer yaq-euq ngeur nya lor maqngeur nya lor laer aryamq-anr siqlar taef nyir deuq. Haeq ciqnan khof tsawrganr-anr duidui-eu, pyurshuir jav duidui-eu, tsawrmyanr dov duidui-eu ngaq ghaq ir-euq khawf maqghof dovlar ni shir-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf sar tiq taq-aer daef daef kar-eu. Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer maqya aer nir ghaq ni sar tiq taq-aer daef daef kar-eu. Arhu ngaq nae jawr nae huiqlar-euq pu-anr arlawq, ardanqbae ngae irshaq shaq mae arlawq, ngamaf lof-aer irshaq shaq mae ardanqbae ngae. Aerkhawf, arsaq saqler ngae aqyawfmaf pyurshuir pov saeqdaq daq arlawq, jeqgav gav-eu baqdanae pyurshuir javlar ngae, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu deuq-anr aqjox-aer naqghaq-eu nga laer ngeur nar, nawmaf-euq Yeqsur kurlef sher ngar jirbaq bidawr-a. Nawmaf-euq Yeqsur kurlef sher ngar yamar bidawr-a. Nawmaf-euq Yeqsur kurlef sher, kurlef sher ngar luvpaf bi ghof-a, yahawq bidawr-a laer aer-eu mae arlawq. Heulof-aer-eu baqdanae aqyawf-euq yawqjir lafkhoer jov pyeuflar nga. Yaqmiq ghaq khawf aqcawq naeq-aer joe, haqjir ghaq khawf aqcawq naeq-aer joe, arlawq. Mirtsaq khoertav aqyawfnyaf, mirtsaq khoertav dov-ir ngae khawf, yawshar shar laer maqya dov-ir ni, mirtsaq-anr arsaq saq yaf-euq mae. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq-anr jeq sar tiq taq-awr nae yawdaef daefpaq ghae mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu maqya aer ni yawdaef daefpaq ghae mae. Yawqha yawzeu baw hawr maqbaw-a taq-awq. Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer taq-aer laer, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer taq-aer ni ghaq laer, iqnan khawf tiqpov sar tiq bif-eu lafkhoer, garkawv heukawv-anr tafler-awr, Jarlif ardeuv dov-ir sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 7 heudeuq ghoe nae tiq ghaq lof-aer janoeq jadur lafkhoer ghaq par yurgeuf jeq pyeuf ma, par dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq jan-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghoeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawqghaq jeq-awr nawq laqkhaq caeluf nar, nuisar jeq, nuisar jeq.